Сәлам һеҙгә, ҡәҙерле радио тыңлаусылар. Эфирҙа Өмөт күпере радиостудияһы. Без һеҙҙең менән яңынан осрашыуыбыҙға бик тә шатбыҙ. Бөгөн һеҙҙең иғтибарға нисек итеп гонаһтың тыуыуы һәм хәҙерге ваҡытта ошо гонаһтың ниндәй ауыр эҙ ҡалдырыуын һөйләп үтмәксебеҙ. Был донъяла ҡылынған гонаһтарҙың тарихы бик тә оҙон. Аллабыҙ ер менән күкте яһағанға тиклем гонаһ барлыҡҡа килгән. Һәм ошо гонаһ ябай бер уйҙан башлана. Ерҙә тәүге кешеләр йәшәгән быуатта Алланың данлыҡлы фәрештәһе булған. Ул һәр саҡ уның данын сағылдырып торған. Бер ваҡыт ул, Алланан юғарыраҡ күтәрелеп, уның кеүек булайым әле тип уйлаған. Ошо уйҙы уйлауы була, ул ожмахтан ҡыуыла. Ә кешелек донъяһы гонаһты тәүге кеше аша ҡабул итә. Һәм шул көндән һуң ерҙә гонаһ хөкөм һөрә башлай. Ә ошо гонаһтарҙы ҡылыуға этәреүсе йән иблис була. Гонаһ ул нәҫелдән-нәҫелгә бирелә. Һәм ул кешеләр йөрәгендә тамыр йәйгән. Кешенең шундай хәлгә ҡалыуында бары тик кеше үҙе ғәйепле. Сөнки һәр кешенең тулы иреге бар. Алла кешене көсләп тыйып йәшәтмәй. Ул уға тулы ирек биргән. Элек-электән кешеләр үҙҙәрендә ниндәйҙер етешһеҙлек күргән. Улар ошо гонаһтан кешелек донъяһын таҙартырға тырышҡандар. Улар йәш балаларҙы бәләкәйҙән айырып йәшәткәндәр. Ошоноң менән улар кеше тигән исемгә лайыҡлы яңы быуын тәрбиәләргә уйлағандар. Ләкин улар ваҡыт үтеү менән гонаһ ҡылырға өйрәнгәндәр. 18-нсе быуатта бер кеше 20 йыл ғүмерен сүлдә үткәргән. Тик был да уға гонаһынан арынырға ярҙам итмәгән. Берәүҙәр сөй ҡаҙаҡлаған түшәмдә йоҡлағандар. Бысаҡ ҡаҙап, икмәк тотоп һүҙ биргәндәр. Тик кеше ваҡыт үтеү менән элекке хәленә, гонаһтарына кире әйләнеп ҡайтҡан. Эйе, ҡәҙерле дуҫтар, ошо гонаһ йылдар үтеү менән бары тик көсәйә генә тора. Борон кешеләр бер-береһен уҡ һаҙаҡ менән үлтерһәләр, хәҙер атом бомбаһы, химик ҡорал менән меңәрләп үлтерәләр. Элек кеше араҡы эсеп төрлө гонаһтар ҡылһа, ә хәҙер тағы ла яңыраҡ, көслөрәк наркотиктар бар. Өфө ҡалаһында ғына йылына 30 кеше поликлиникала ошо наркотиктарҙан һәләк була. Ә үҙҙәренең наркоман икәнен белдермәй үлгәндәрҙең һаны унан да күберәк. Статистика буйынса Россияла хәҙер 6 миллион кеше ошо наркотиктарҙан ҡотола алмай ғүмерҙәрен әрәм итәләр. Былар бөтә гонаһтарҙың бер өлөшө генә. Мин һеҙгә Америкала, Чикаго ҡалаһында булған хәлдәрҙе һөйләп үтмәксемен. Чикаго университетының студенты кеше үлтереүсе булып китә. Ул кеше үлтермәйсә түҙә алмай. Үҙенең сираттағы ҡорбанын һағалап үлтергәс, һәр саҡ бер үк һүҙҙәрҙе яҙып ҡалдыра. Полицияға иғлан, үтенеп һорайым, тотоғоҙ мине, яңынан кеше үлтермәҫ элек. Мин үҙ-үҙемде тыя алмайым. Ә һуңынан полиция уны ҡулға алғас, ул бары тик бер үтенес менән ялбарып һорай. Үлтерегеҙ мине, намыҫым тыныслыҡ бирмәй. Эйе, ҡәҙерле дуҫтар, хәҙергә беҙ һис уйламайынса гонаһ ҡылабыҙ. Ә намыҫ бер килеп уяныр һәм һеҙгә тыныслыҡ бирмәҫ. Һеҙ әйтерһегеҙ, намыҫһыҙ кешегә бындай ҡурҡыныс янамай тиеп.
Юк, дуслар, намыссыз кеше булмай. Тик һәр кешенең намысы гунах менән томаланган. Изге язу былай ти: гөнаһыгыз үз башыгызга етер. Эйе, дуслар, был һүзләрнең хаклыгын фашлау мөмкин түгел. Күпме кеше аракы эсеп үз-үзенә кул һалды, зина кылып, күпме кеше спид авыруы менән интегә. Һәм улар үз теләге менән ошо гөнаһтарҙы кылдылар. Бер яшь кеше күңел асып кис үткәрергә уйлаган. Ул ресторанга барган, ҡараһа, бер ҡатын яңғыҙ ултыра. Улар танышалар һәм бергәләп йоҡларға яталар. Иртән был меҫкен бәндә йоҡоһонан уянһа, эргәһендәге ҡатындан елдәр иҫкән. Ә көҙгөгә ҙур хәрефтәр менән «Иҫ китмәле спид донъяһына рәхим ит» тип яҙып ҡалдыра. Был кешенең гөнаһы үҙ башына тиҙ етә, ләкин һис бер нәмә эшләү мөмкин булмай. Эйе, дуҫтар, бәлки беҙ ҡылған гөнаһтар бөгөн үк башыбыҙға етмәҫ, ләкин бер килеп барыбер үҙенекен итер. Беҙҙе саф мөхәббәт менән яратыусы Аллабыҙ һеҙҙең гөнаһтан һәм үлемдән ҡотолоуығыҙҙы теләй. Һеҙҙең бәхетле киләсәгегеҙ өсөн ул үҙенең берҙән-бер улын ҡорбан итә. Уның исеме Ғайса Мәсих. Әгәр ҙә һеҙ Ғайсаның һеҙҙең гөнаһтарығыҙ өсөн килтерелгән ҡорбанын ҡабул итһәгеҙ, мәңгелек ғүмер алырһығыҙ. Һеҙҙең бәхетле киләсәгегеҙ өсөн бөтәһе лә алдан ҡаралған. Хатта һеҙҙең ғүмерегеҙ өсөн икенсе кеше яуапҡа тарттырылған. Ә һеҙгә бары тик бөйөк Аллабыҙ алдында ғәфү үтенеп, уның менән килешергә генә ҡала. Хәҙер беҙ һеҙгә үрнәк итеп доға уҡып ишеттерербеҙ. Әгәр ҙә ошо доға һеҙҙең күңелегеҙ саҡырыуына тап килһә, һеҙ ҙә Аллаға мөрәжәғәт итегеҙ. Күктәге Атабыҙ, беҙҙең бөйөк Аллабыҙ, Ғайса Мәсихтең минең гөнаһтарым өсөн үлгәненә ышанам һәм уны ҡотҡарыусым итеп ҡабул итәм. Минең гөнаһтарымды ғәфү ит. Амин. Беҙҙең адрес: Башҡортостан, Өфө ҡалаһы, индексыбыҙ 450106, абонент йәшиге 100-57, Өмөт күпере студияһына. Һау булығыҙ, дуҫтар!